Iki gihugu ni gitoyi cyane ugereranije n'ibindi byinshi biri ku isi, ariko mu by'ukuri gifise umutima munini cyane n'inkuru ikwiye kumenywa n'isi yose. Naco sikindi ni Burundi. Hari ibihugu vyinshi vyandikwa mu mateka y'isi n'amajambo manini kandi akomakomeye, bikavuga cyane ku rwego mpuzamakungu, ariko kandi hari n'ibindi bitavugwa, bitamenyekana neza, nyamara bifise umutima munini, ubuzima bwimbitse n'inkuru y'agaciro kanini cyane. Burundi ni kimwe muri ivyo bihugu. Burundi ni igihugu kiri hagati ya Afrika, gito kwikarata, ariko kandi gifise amateka yaremye umutima ukomeye, umuco wimbitse n'abantu babayeho mu buryo butangaje bwo kwihangana no kubaka ubuzima mu bihe bigiye bitandukanye. Ni igihugu kitavugwa cyane, ariko kandi iyo uciye bugufi ukicara ukaciga kukaciyumvira neza mu vy'ukuri ukagishira mu mutima, urasanga ari igihugu gifise inkuru isi yose ikwiye kumenya. Hari amateka y'u Burundi, urugendo rwuzuyemwo ibigeragezo no kwihangana. Amateka y'u Burundi ni nk'urugendo rurerure rwuzuyemwo imisaraba, imwe igoye imwe yoroshe, ariko yose ifise ico yigishije n'ico yigisha. Mu bihe vya kera ico gihugu cari gishingiye ku bwami, aho umwami yari shingiro ry'ubumwe n'umuco. Uwo murongo w'ubuyobozi wubatse agaciro k'ubwubahane, ubufasoni no gutunganya ubuzima bw'abantu. Maze mu nyuma haje ubukoroni, habanje ubw'abadagi hakurikira ubw'ababirigi, aho imiterere y'igihugu yahindutse cyane. Ico gihe cyasize ibikomere mu mibano y'abantu, maze bituma abantu batiyumvanamwo, abandi bagatahurana ugutandukanye. Nyuma yo kwikukira, igihugu cyaciye mu bihe bitoroshe, ibihe bikomeye cyane, byaranzwe n'intambara n'indyane no kutumvikana kwa politike. Ariko mu vy'ukuri icyamateka tubwira niki: Uburundi ntibwigeze buvunika burundu, bwaracitsemwe ibice, ego benshi baricanye barapfuye, ariko kandi mu vy'ukuri harageze igihe abantu bisubiza hamwe, baba ubumwe, mbese igihugu cyose candika amateka. Ayo mateka niyo yubatse Uburundi bw'uyu musi, igihugu kigifise ibibazo ariko kandi gifise inkomezi zidasanzwe zo kwiyubaka. Mu gihugu cy'u Burundi hariyo umuco n'imico kama irangwa mu barundi bose, urukundo, isoko ry'ubumwe n'agaciro. Ikindi kandi nimba hari ikintu Burundi bushobora kwirata ni umuco wabwo. Abarundi barubaha cyane agaciro nko kuba umuntu agira ubuntu, kumenya yuko umuntu ari umuntu kubera abandi, ubwakiranye, kwakira umushitsi nk'uw'agaciro. Ibi bintu mu vy'ukuri sagaseseshwa rumuri. Abantu benshi baba babanyi bacu, abanyarwanda, abatanzania n'abandi bagiye batandukanye, baremera neza yuko Uburundi n'abarundi bafise kwakira abashitsi babagendeye bavuye mu bindi bihugu bigiye bitandukanye. Bikagaragara neza yuko uyu muco mu vy'ukuri Uburundi n'abarundi bawisangije. Uburundi n'abarundi bafise umuco wo kwigenza neza no kubaha abandi, ubucuti n'ubumwe, kubana nk'umuryango umwe. Ikimenyetso gikomeye kuruta ibindi vyose ni ingoma z'u Burundi. Izo ngoma z'u Burundi si ibikoresho vy'umuziki gusa cambure kwishimisha, ahubwo ni n'umutima w'igihugu. Iyo ingoma zivuze ntihavuga amajwi gusa, ahubwo zivuga amateka, zivuga ubumwe, zivuga umutima w'abarundi. Ingoma z'u Burundi nijwi rivuga riti: turahari kandi turazirikana aho tuva, turabarundi, tuva mu Burundi, tuva kwa Ntare. Ubuzima bwa buri musi, ubumenyi bwo kubaho mu buryo bworoshe ariko kandi bwimbitse. Ubuzima mu Burundi burashobora gusa n'ubworoheje ku maso, ariko kandi mu vy'ukuri bufise uburemere bwinshi. Mu vyaro abantu benshi babaho biciye mu burimyi, bararima, bakimbura, bagasangirira hamwe. N'ubuzima bushingiye ku butaka, ku mvura no kwihangana. Mu bisagara hari uruja n'uruza rw'ubudandaji buto, abantu barondera imibereho myiza biciye mu bikorwa vyabo vya misi yose. Abarimyi, abakora ubu agent bwa rimikashi, ubona ko mw'iyi misi ari benshi cyane bakora ivyo bintu. Ariko mu vy'ukuri mu bisagara nka Bujumbura n'ahandi, abenshi ntibarima, abenshi baradandaza. Niyo mpamvu bakubwira yuko abantu benshi mu vy'ukuri ikintu bahuriyeko ari ukudandaza, guhiga amafaranga mu masoko ya za Kotebu, za Kamenge n'ahandi hagiye hatandukanye, utibagiye muri ville. Mu vy'ukuri ivyo vyose ikintu bihuriyeko ni cizere. Naho ubuzima bugoye, abarundi barafise ukuntu bamwenyura, bagafashanya, kandi mu vy'ukuri bakabandanya kubaho.
ariko nubwo biruko igihugu c'Uburundi kiracyafise ibibazo vyinshi bikikigoye. Ubukene buracyahari nkuko n'ahandi hose ku isi usanga ubukene buhari, abandi bakavuga bati ni igihugu ca mbere gikenye. Ariko mu vy'ukuri ni watembera mu Burundi uzohasanga abantu benshi bari mwibarabara nkuko no muri Amerika n'ahandi hose hateye imbere abantu batazigera babura. Ubushomeri burabangamiye cyane ugwaruka, ibi ntibiri mu Burundi honyene. Menya neza yuko ivy'ubushomeri bubangamiye ugwaruka canke abajene bitari mu Burundi gusa. Iki kibazo kiri hafi ku isi yose. Ikindi kandi womenya nuko mu gihugu c'Uburundi mu vy'ukuri iterambere ritagenda gihuta nkuko vyifuzwa. Ariko kandi kuvuga ibi so kwigunga, nugushira habona ukuri kugira ngo mu vy'ukuri habeho impinduka canke se habeho guhinduka mu iterambere, kugira umuntu wese yikubita agashi abone yuko gukorera igihugu ciwe ari inshingano ziwe. Guteza imbere Burundi ni inshingano z'Uburundi kandi ni inshingano zazina Murundi wese. Uburundi buracyari mu rugendo rwo kwiga no kwiyubaka, kwikosora no kubaka ejo hazoza heza. Ariko nubwo biruko menya ko mu Burundi hari imbaraga n'amahigwe, ico isi idakunda kubona. Mu vy'ukuri ego hariho ibibazo, ariko kandi hariho n'ivyiza vyinshi cyane. Ubutunzi kama, ubutaka bwera, amazi, ikawa n'ibidukikije vyiza. Ugwaruka rwinshi rurafise inguvu n'ivyiyumviro bishasha, umwete w'abantu. Abarundi ntibatinya gukora, umutima wo kwiyubaka. Naho ibintu bigoye, ariko abarundi bose mu vy'ukuri nta musi numwe bigera bacika intege. Ivyo ni nk'imbuto zirindiriye gukura, zikeneye gusa amahigwe n'ubufasha bugiye butandukanye. Uburundi bw'ejo hazoza, indoto mu vy'ukuri ishobora kuba ukuri. Nyimba hari ikintu gishoboka nuko Uburundi bushobora guhinduka cyane mu myaka iri imbere. Dushobora kubona igihugu gifise iterambere rirama, ugwaruka rufise akazi n'inyigisho nziza. Ubumwe n'amahoro arama n'ijwi ry'Uburundi ryumvikana ku rwego mpuzamakungu. Ariko ivyo vyose birasaba ikintu kimwe, gushira hamwe kw'abanyagihugu no kwizera yuko vyose bishoboka. Ikindi kandi bagakora cyane. Inyigisho z'ubuzima. Iyi nkuru ivuga ku gihugu c'Uburundi ndiko ndababwira kuri uyu mwanya, si inkuru y'Uburundi gusa. Mu vy'ukuri iyi nkuru si y'igihugu gusa, ahubwo ni somo ku buzima bw'umuntu wese. Kwihangana naho ibintu byose mu vy'ukuri byo bigoye. Kwiyubaka aho waguye mu vy'ukuri ni utangurira kwiyubaka. Kwizera ejo hazoza, naho uyu munsi utameze neza ukizera neza yuko ejo hari igihe vyogenda neza. Icakane kubana neza n'abandi. Ubuzima bwiza kenshi bushingiye ku bumwe. Uburundi buravuga butuje, ariko kandi mu vy'ukuri burafise ijambo rikomeye riti ubuzima suko ibintu bigenda gusa, ahubwo ni ingene uvyakira ukabihindura. Mu kurangiza, Uburundi bushobora kuba butoya ku ikarata y'isi, ariko ku mutima w'ababubamwo no mu mateka y'ubumuntu ni bunini cyane. Ni igihugu cize, benshi bavuga yuko cagowe cambure cakenye, ariko hamwe n'ivyo vyose ntikigeze gitakaza umutima wacu. Ni igihugu gifise inkuru itavugwa cyane, ariko kandi kwiye kumenywa n'isi yose, kuko rimwe na rimwe ibintu bifise agaciro kanini si bijya bintu ubona ku maso gusa, kuko hari ikindi kigira ibintu binini mu mutima wacu.